Powiedz Marzanno, bo jesteś dzisiaj na rewizycie, byłaś w marcu, Tak. No i powiedz, jak odczucia po tamtej sesji? Mimo że sceptycznie do tego podeszłam, gdyż spodziewałam się, że to będzie tylko podziałanie na moje mięśnie, to okazało się, że to także działa na mózg w tym sensie, że człowiek się staje bardziej energiczny, ma większe chęci do pracy, do życia, jest zmotywowany do działania i to zaskoczyło mnie najbardziej. W związku z tym dziś czuję, że osiągnę to samo, czyli że też będę mogła jakby zrewitalizować swoje siły, motywację i energię. Czyli taka rewolucja w życiu po prostu. Tak, nastąpiła wówczas. Teraz trochę osiadło, może też i nawał obowiązków i różnych takich sytuacji życiowych, ale mam nadzieję, że po dzisiejszym spotkaniu wszystko wróci do tamtej normy. No dobra, to super, zaraz działamy.